Wamenyi kurwa sensemo ya Kiong'ong'i kutoka sebunge ya Kitutu Chache South bagendrete kwe murungania anene enchire kampani ya stima ya Kenya Power ya rokane kwe rindo ya sokuro bokari wabo cha senseme yo hayamaiga yo kubarwe chinguru cyomuriro asega kemete ntatobono egento batebere buna bagendrete go chande kasabanga nige tambukuru kyawango kunyara gekwe mukigwa omurikyo ito Mildred Mumanye noroboti rwa senchira yoboikirano. Abamenyi kurwa ensemo ya Kiong'ong'i eyereme ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii nigo barobekanire maiga yo kuborwa westima asege kakemeti yenye tatobono ase bamochirie oboteneribwe kampani ya Kenya Power asogotarosia estime yo kiremeti yenye tato ekiagara ritangane yo achiete gasambe binde abange babamenyi abo nigo bale abonchororia ase chinsemo au ase basemereti estime yo ase meremo yabo ya kera lituko ase barure ebirero byabo maiga yo kuborwa gwestima egento nkumetie gona chage tobole migwe chingoko bona chingoko ebichuchu na bwate ebichuchu 500 bikwete byonse pia senje timbwati bolendi senje estima nero na tegemete bona bakongo boto bwate tina ne ndesemba ya take tubwante kwera ni chironi abantu bunanja yomo boni yote bune kinyonzi asemeti nye tato nanya korano ne shiringi koboko kwana komenya ne byasara byeto na bye abana noba nonkuruza sikase byasara byane abana baragere aya kwama kanyonga boni gitinga ndobwati asikigo siyobosie ndegete aya none customer cyane nabwata bona cyandamire cyakoreke kaki twachandekire mono none gisimi ndoma desoko jigo twachaje tole muteche mara wanyora usisijui nani yani abingina mne bibi watumbire ko ikara nyuma yedi chache sekali chituko ngabana chimbuche jimeta iga yango wana ngindi omokonyi bwo mworokia omonne bwe skuru ya sekondari ya Kiong'ong'i nigatebire bairanire magega asensemo y'ichisemi asaganire omorero yo kurigererwa na koroisiwa. Wanafunzi wetu wako tabani kwa sababu hatuwezi kudurusu vizuri na kuandaa wanafunzi wa kidato cha 4 vilivyo inahitajika, kwa sababu tumekuwa na hiyo miezi miwili pia stima, na kwa hivyo tunaomba kwa hisani watu wa Kenya Power watuwekee stima ili tuweze kusukuma gurudumu hili na kufunza watoto wetu. Omwalimu yetu akondenera agatema gukwana na Power tukaira na tukakwana no mo chumbo yo kuruke bagenda agateba utumire mungwana kurukugorita agenda konfamunga boigoni gabamenya abo baganye transformer yabo kwiranirwa ilyo bagendererie ase obonchoreria bwabo obokara bati obole igora gaki tigabatiga gokora obokara bati abe kirubatiga bonya konye buruga ngagento fuse yaire gatoma tonchereri abono obokara bati bogo chakera ebintu ebya magosareka mainde transformer yeto abantu bairanye bato ngaina abantu bakachibashine chikuwa meta nyomba ginko reporter ya Egeta Sen Kiandizi TV letaliane Mildred Mumanye.